чуртағҷылар, библиотека тоғынҷылары, клубтың тоғынҷылары, алғыстапчам сірерні мындағ ӱлӱкӱннің пӱӱн. Пу палаҷахтарны кӧр алып, ноға-да позымның чуртазымдағы, ниме, кічіг полғаным сағысха килді. Мин кічіг полғанда, пастағы классха парғандох, ниме, хығырарға ӱгренілгенде, библиотеказар кӱннің сай чӧрҷеңзім. Ещё кічіг пірер дее книга пирҷеңзер, мындағ кічіг книгалар пирчелер. И анда, помню, пастағы книганы Денискиннің рассказы палғалҷаңзым. И ниме, даже обложказын помню мин аның. И ол книганы хығыр полғам. И пір кӱнде ӱс-тӧрт хати чӧрҷеңзім. Ана библиотекадаң адын солазын анда, мин помню, Инна Еремеевна полған, Пилтірде чуртапча. Инна Еремеевна, син прай хығырғазың вообще, прай кӱн хығырыбысхан. Пасха книга пирче, ана пазох килче. Ана ол решила меге мындағ экзамен устроить, ну, вообще, чоохтап пирче. Ниме, хығырғазың ба, хығырбазың ба, аны проверить надо. Прай чоохтап пирчем, ана ол піліп алған, что мин хығырчам. Анаң пола-пола первый, второй, третий класс ӱгренчеткенде, ниме, одноклассниктер прайзы хығырчалар. Хайда, прай школға парып килчебіс, компьютерлер чох полған, библиотекада чӧрҷеңзібіс. Анаң библиотеказар килчебіс, анаң соревнование полған пістің. Ниме, первый четвертьте кем прайзынаң кӧп книга хығырчалар. Анаң библиотеказар прайзы чӧр сыххабыс, анда же абонементная книжка полча же, анда прай библиотекада хайдағ книгалар киргеннер, прайзы записывать полчалар. Анаң классный руководитель аны тоже кӧрче, анаң школада четверть тоос парғанда итоги подводят так, тіпчелер. Барашкова, тіпче, пӱӱн пу четвертьте, тіпче, 40 книга хығыр салған. Анда Асочакова, например, 39, пір книга чит полбаан. Аны тігі пасха четвертьте пазох идӧк ниме соревноваться полчабыс. И анаң годовой итог подводить полчабыс, кем прайзынаң кӧп книга хығырҷаң. А прайзынаң всё время мин ас парҷаңзым. Аннаңар очки кис чӧрчем. Азы толдыра книга хығырғам. Аннаңар сағынчам, амғы туста пу палаҷахтарда мындағ компьютер нимелер полча. А пу ортадағы палаҷахтар кӧр пілгенде сағынчам, прайзының компьютер чоғыл. Хайдар олар мында паралар, клубсар килчелер, мероприятие иртірерге, библиотеказар чӧрчелер. А мында Валентина Панфиловна, Вера Васильевна, олар хада ынағ тоғынчалар. Хайдағ-да мероприятие иртірзе, олар хада иртірчелер. Анаң учитель килзе, хада полыс пирчелер оларға. Анаң сағынчам, піди ынағ тоғынчалар. Хайдағ-да пу летопись села нимені олох алып парчалар, Вера Васильевна нимені, Валентина Панфиловна. Ну, олар друг от друга неотделимы. Мының алнында 25 чыллар полғанда, тігі прошлый векте уже, анда изба-читальнялар полҷаң же. Мин сағынчам, мында хоть олар официально же пишутся по-разному, мында сельский дом культуры пасча, мында сельская библиотека. А піди сағынза, пу аалдағы чуртағҷыларға олар улуғ изба-читальня халғаннар же. Мындағ мероприятие иртірчелер, хада тоғынчалар, тоғынчалар. Аннаңар улуғ алғыс сірерге. А ниме, библиотекаға мында календарь ағыл пиргем. Киде штук ағыл пиргем. Лучше ниме, дом культураға ползын. Хакас чирі, ызых чир, Хакасия сакральная. Мында хакасский календарь. Вера Васильевна, сыххар. А? Мына мындағ календарь, ол мында прай пу хакасский хайдағ-да мероприятие, нимелер, вообще ол идеяда че. Мында хысыларза, кізілер, аалдағы чуртағҷылар даа килзе, олар аны прай кӧр, хығырарлар. И ниме, дом культуры мында тоже андағ сӧлердер. А хынығ, хынығ календарь, пустарын хығыр, нимелер. Валентина, Валентина Панфиловна. А пу ниме подарок библиотекаға. Мында почётная грамота управления культурадаң Албычакова Вера Васильевнаға за многолетний плодотворный труд и вклад в развитие культуры Аскизского района в честь 45-летия библиотеки. И мында Вера Васильевнаға лично ағаа мындағ подарок, утюг паровой, мындағ, и былай, лучше не, можно не брать. И ниме, библиотекарьлар тоғынча, руководительлер тоғынча, а клубтың, библиотеканың кізі кем дее чарылча. Пу олар чӧп салча мында. Кӧзенектер чӧп салча, андағ кізілер тоже парлар. А олар нағыл ла чонминчалар, пу мероприятиелерде тоже піди участие принимают, полысчалар оларға. Аннаңар Албычакова Эльвира Анатольевнаға тоже алғыс читірчебіс, хайда ол. За активное участие в работе библиотеки и села. Нет, нет. Вера Васильевна вообще пастырға ӱгретче, вообще. Піс андағ кізізібіс. Ниме? Сценазар сыхпинчатхан кізі хайди полча? Пу подарок тоже сірерге лично. Библиотекаға отдельно полған подарок. Чайник. А, мин ещё хоза чоохтап пирерге сағынчам. Мындағ мероприятиелер че, мындағ кічіҷек аалларда полча же, ноға-да истіг. Сірер прайзын удур-тӧдір пілчезер, кізілер сірерзер алып килче. И мындағ мероприятиелер исчетсе, хайди-да мындағ домашней обстановке проходит. А ниме, піди районда, мында, ниме, Абаканда, допустим, мында че паза хайди-да немножко пафосно, подпездирче. А сірернің мероприятиең именно мындағ домашняя обстановкада. Прайзын пілчезер, удур-тӧдір пілчезер. Кізілер мында, хоть постың чуртағҷыларының алнында кізілерді махтапча же, истіг полча, я. Улуғ алғыс сірерге.